Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma räägin lähemalt AutoCAD 2015 platvormi KML faili ekspordist. KML faili on olnud võimalik eksportida ka varasemates versioonides, kuid seda siis iseseisva plugina kandis see nimetust Google Earth plugin. Vahepealsel ajal 2014 seda võimalust ei eksisteerinud, kuid alates AutoCAD 2015 platvormist on see siis sisse ehitatud. Ja jutt käib siin, jah, tõepoolest AutoCAD platvormist, mul on hetkel küll ees siin AutoCAD Civil, aga ka AutoCAD täisversioonis on see kätte saada, kuid mitte siis AutoCAD LTS. KML faili me enne kõike ilmselt tunneme kui Google Earth tarkvara faili või siis vähemasti oleme avanud Google Earth nimelise tarkvaraga. KML fail on loodud Google poolt, kuid selle haldamisega tegeleb siis hetkel opengeospatial.org, nii et tegemist on XML keelel põhineva avatud standardiga ja mõeldud on see fail siis enne kõike visuaalse info kuvamiseks geograafilistes koordinaatides, kasutades selleks siis erinevaid virtuaalseid gloobuseid. Ja ma kasutan seda virtuaalset gloobuse mõistet just seetõttu, et tegelikult ei eksisteeri ainult Google Earth, vaid neid tarkvarasid on teisi, mis siis seda KML faili suudavad nii-öelda süüa. Aga läheme tagasi AutoCAD Civil 3D 2015 tarkvarasse ning mis moodi see KML faili loomine siis käib. Selleks on lihtne käsk, export KML, kuid ennem, kui ma seda eksporti teostama hakkan, tahaks rõhutada seda lähteseisu. Ma olen varasemalt ka rääkinud, et AutoCAD platvormil alates siis 2014 versioonist on olnud võimalik kasutada kaardi rakendusena Microsoft Bing kaarte. Ja hetkel on mul siis sidumine tehtud just nimelt Microsoft Bing kaartidega. Siin on tegemist kolme korter majaga ja need siis paiknevad nüüd õigetes koordinaatides. Kui ma sellest seisust käivitan nüüd KML faili ekspordi, siis mõistagi on seda eksporti lihtsam teostada sellepärast, et koordinaatide sidumine on mul juba tehtud. Seega ma kirjutan käsureale export KML, enter ja seejärel avatakse dialoog export KML, kus siis alam dialoogide tasandil ma saan paika panna põhisätted ja seeläbi luua KML faili. Analoogne dialoog oli ka olemas siis, kui eksisteeris nimetatud Google Earth plugin, mis siis oli vaja eraldi AutoCAD-i tarkvarale installeerida. Ja käime need põhisammud siis läbi. Kõigepealt General Bahn, siin ma näen faili nimetust, ma jätan selle samaks, mis ka DVG failil. Seejärel on võimalik panna kirjeldus ja ka veebilink. Hetkel klikin siis Next. Seejärel ma saan valida, millised objekte ma soovin eksportida. Hetkel on mul valitud All Objects, kuid saan siis ka piirata oma valikut, kindlaid objekte ainult eksportida. Kas eksportitakse ka teksti, kas eksportitakse ka objekti info sinna KML faili ja kas eksportitakse ka materjalid. Hetkel siis jääb see valikute grupp selliselt nagu on. Klikin Next. Ja nüüd on siis see koht, kus ma sõltun sellest, kas mul hetke joonis on juba seotud koordinaatidega või mitte. Nagu ma näen, hetkel on see seotud. Ma näen üleval valiku Drawing Coordinate System Transform. Näen, millist koordinaatsüsteemi kasutan. Kuid juhul, kui seda ei oleks tehtud või ma soovin seda parandada, siis ma kasutan valikut Use a Defined Transform. Ehk siis selline valik on tuttav ka neile, kes varasemalt on kasutanud Google Earth pluginat. Ja juhul, kui siis seda varianti kasutada, me peame lihtsalt siduma ära DVG joonises ühe XY koordinaadi nüüd õige laius ja pikkuskraadi koordinaadiga. Hetkel, mil seda teha vaja ei ole, seega ma klikin lihtsalt Next. Mul on võimalik veidi ka nihutada enda mudelit siia sinna, ehk siis XY koordinaadi sihis. Tegelikult mõeldakse küll ilmakaarte sihis, ehk siis põhja-lõuna või ida-lääne sihis. Kuna ma hetkel kasutan joonise koordinaat, siis on see ülemine sektsioon mul hallil taustal, ma ei saa seda hetkel muuta. Küll aga oleks mul võimalik panna siin kõrgusmärgi parandus, kuid hetkel ma kasutan siis sätted Elevation Relative to Ground, nii et see peaks minu objektid ka Google Earth tarkvaras nähtavale tooma. Aga on siis võimalik veel meretasapinna kaudu ja nii-öelda suruda objektid maapinna tasandisse. Aga hetkel siis Next, seejärel saan ma valida, kuhu ma selle faili salvestan. Valin hetkel siit desktopi. Ma näen, et mul on võimalik valida siis faili laiendina KMZ ja KML faili vahel. KMZ fail on lihtsalt kokku pakitud KML fail, jällegi standardit kasutades. Faili maht on lihtsalt väiksem. Ja ma jätan hetkel siin siis KMZ ja klikin Save. Seejärel
juba export. Kui export on lõpetatud, on selles samas dialoogis mul võimalik ka seda faili kuvada siis Google Earth tarkvaras. Google Earth tarkvara peab olema eelnevalt installeeritud. Minul hetkel on arvutisse olemas, seega vajutan View. Käivitatakse Google Earth tarkvara, võidakse kuvada siin hetkel ka tarkvara kasutamise kohta soovitusi, olen selle kinni ja seejärel juba näidatakse seda eksportitud faili õiges asukohas. Nii et suurendan õigesse piirkonda, et mitte liiga lähedalt vaadatuna ja ma tõepoolest näen, et need samad, antud juhul siis 3D hooned, on nüüd kuvatud Google Earth tarkvaras. Nii et selliselt on võimalik väga lihtsalt edastada disaini infot ühe failina, saaja siis avab näiteks selle Google Earth tarkvaras, et näha siis disaini õigetes koordinaatides. Google Earth tarkvaras on mul võimalik see eksportitud fail ka avada alamkihtidesse, model, seejärel ma näen kõiki alamobjekte, mul on võimalik see läbi näiteks mingid objektid välja lülitada, antud hetkel on siis tegemist enamjaolt solid tüüpi massiobjektidega. Nii et klik model sisse välja lülitades vastavalt siis kuvatakse või peidetakse. Ja kui vaadata korraga desktopi peale, siis KMZ fail on siin olemas, vaatan faili mahtu, on cirka 300 kilobaiti. Nii et täiesti mugavalt võimalik jagada seda faili teiste osapooltega. Nüüd juhul, kui sa kasutad AutoCAD Civil 3D 2015 tarkvara, siis see KML export on kättesaadav ka Toolspace paletil ja seejärel liikudes Toolbox paanile me leiame Utilities sektsioonist Export KML ja on võimalik siin teha topeltklõps, mis avab selle sama dialoogi Export KML General. Hetkel panen siit cancel. Juhul kui aga sa soovid mudelit eksportida siis selliselt, et need koordinaadid dialoogi siseselt paika panna, siis selle kohta vaata varasemaid videoid, kus ma küll siis eelneva pluginaga teostatuna, aga põhimõte jääb samaks, olen seda juba ka näidanud.